Pak gob peugah meunoe, jih peubuet nyan ka lheueh lôn peubuet jameun. Peue jak peubuet keu tanyoe nyan, ilôn ka hék keu peubuet lagée nyan. Artinya, ada kebanggaan dengan dosa yang pernah tapeubuet, maka itu belum digolongkan kepada taubat nasuha. Dalam perjalanan kehidupan geutanyoe manusia di ateueh rhueng bumoe Allah nyoe, dang-dang tapreh untuk woe bak Allah Subhanahu wa Taala, pasti di geutanyoe na tapeubuet daripada kesalahan-kesalahan, na tapeubuet daripada maksiat-maksiat yang kemudian mendatangkan dosa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Banmandum geutanyoe pernah berdosa, banmandum geutanyoe pasti na salah. Hanya sidroe hamba Allah di dunia nyoe nyang hantom na salah, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah nabi yang maksum. Maksud daripada maksum adalah terbebas, geupeulihara daripada dosa dan salah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Selain daripada Rasul, selain daripada Nabi Muhammad, geutanyoe banmandum penuh dengan salah, penuh dengan dosa. Nyan neupeugah di Rasulullah lam saboh hadis yang diriwayatkan di Ibnu Majah, "Kullu bani Adam khata." Setiap aneuk Adam salah. Setiap aneuk Adam meudosa. "Wa khairul khata'in at-tawwabun." Dan setiap orang yang bersalah, yang seugét-gét ureuëng nyang salah, seugét-gét ureuëng nyang berdosa adalah yang bertaubat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka meunyoe tasurah daripada hadis nyoe, bahwa kesalahan manusia saboh keniscayaan dan memang na bak geutanyoe banmandum. Tapi seugét-gét ureuëng nyang salah, seugét-gét ureuëng nyang maksiat, seugét-gét ureuëng pendosa, at-tawwabun, yang mau bertaubat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ulama neupeugah, "Al-insanu mahalul khata' wa nisyan." Nyan kon hadis, meunyoe tamita bak buku hadis, bak kitab hadis hana. Nyan kon hadis, itu merupakan perkataan para ulama. "Al-insanu mahalul khata' wa nisyan." Manusia tempat salah dan tuwoe. Tuwoe, salah, khilaf, nyan adalah sifat daripada manusia. Geutanyoe banmandum, peue ureuëng biasa, peue ureuëng meuileumé, peue ureuëng kaya, peue ureuëng gasien, peue banmandum manusia selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah salah, pernah lupa, pernah maksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe tapeugah kepada kesalahan, kesalahan terbagi dua. Na salah nyang rayeuk, na dosa rayeuk, na dosa ubit. Dosa rayeuk meuzina, dosa rayeuk ceumeucue, dosa rayeuk meu-upat keu gob. Tapi kadang-kadang na cit dosa-dosa tapeubuet nyoe, dosa-dosa bahkan hana teurasa di geutanyoe nyan jeuet keu dosa. Maka uroe nyoe lam keuseumpatan nyang cukup singkat nyoe, ulôn tuan meuneuk peugah bacut meunoe, karena di geutanyoe nyoe peunoh deungon dosa, di geutanyoe nyoe sabe-sabe lam salah, di geutanyoe sabe-sabe lam maksiat kepada Allah, kadang-kadang tuwoe kepada peurintah Allah, kadang-kadang tapeubuet peue nyang geularang di Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe di geutanyoe ka jeuet kepada pendosa, kiban cara nak geupeuamphon dosa tanyoe di Allah Subhanahu wa Taala. Maka neupeugah di Nabi bunoe, ureuëng salah nyan biasa, memang teumpat salah manusia, tapi seugét-gét ureuëng nyang salah, at-tawwabun, yang mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka bak keuseumpatan nyang singkat nyoe taneuk peugah mantong peuet boh. Kiban cara Allah geuneuk peuamphon geutanyoe. Yang pertama, untuk memperoleh daripada ampunan daripada Allah, untuk memperoleh daripada keampunan daripada Allah, yang pertama geutanyoe haruslah bertaubat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Lagée neupeugah di Allah lam surat At-Tahrim ayat 8, "Ya ayyuhalladzina amanu "Tubu ilallah taubatan nasuha." Taubat nasuha. "Asa rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum." Dan Allah insya Allah akan mengampuni semua dosa-dosamu. Maka nyang phon di geutanyoe geuyue taubat nasuha. Nyoe taubat keupada dosa-dosa rayeuk. Peunah tameuzina, tataubat. Peunah taceumeucue, tataubat. Peunah tazalem ateueh gob, tataubat. Peunah tapeubrok-peubrok gob, tataubat. Peunah tacok hak gob nyang kon hak geutanyoe, taubat. Maka ayat At-Tahrim ayat 8 nyoe, surat At-Tahrim ayat 8 nyoe ditafsirkan oleh Ibnu Katsir. Kiban nyang geumaksud dengan taubat nasuha? Kiban cara? Na ureuëng tanyong meunoe, "Teungku, ilôn lôn nak taubat nasuha." Kiban cara, Teungku? Neupeugah di Imam Ibnu Katsir dalam tafsirnya, cara taubat nasuha na lhée boh cara. Cara nyang pertama adalah nyang phon tapeutuwoe lé keupada dosa nyang pernah tapeubuet. Beutuwoe teuh dosa nyang pernah tapeubuet. Jameun na pernah tameuzina, beutapeutuwoe keupada zina nyan ilée. Nyang keudua, jinoe bék lé tapeubuet dosa nyan. Lheueh tapeutuwoe dosa nyan, jinoe bék lé tapeubuet. Nyang keulhée geupeugah di Ibnu Katsir, pajan mantong tadeungoe, takalon ureuëng peubuet dosa nyang lagée geutanyoe peubuet nyan, beubeunci teuh. Nyan barô ikheun taubat nasuha. Nyoe lakée meu'ah. Kadang-kadang geutanyoe keuna deungoe dosa-dosa jameun bak duek-duek bak jambo peugah lom, beurati nyan gohlom iwoe keu taubat, mantong bangga ngon dosa jameun. Teungoh taduek-duek lam kawan ramé, atawa na ureuëng peubuet dosa seumisal lagée tanyoe peubuet, untuk peubangga droe bak gob peugah meunoe, "Jih peubuet nyan ka lheueh lôn peubuet jameun. Peue jak peubuet keu tanyoe nyan, ilôn ka hék keu peubuet lagée nyan." Artinya, ada kebanggaan dengan dosa yang pernah tapeubuet, maka itu belum digolongkan kepada taubat nasuha. Taubat nasuha melupakan dosa yang lalu, jinoe hana tapeubuet lé dosa nyan, pajan mantong tareumpok, pajan mantong takalon, pajan mantong tadeungoe teuntang ureuëng peubuet dosa nyang nyan, beubeungéh. Nyan barô ikheun taubat nasuha. Itu yang pertama.